Sabo bai khai hinwi swngo norok je juk wngmani sabo bai khai abo? Juk bolte R&D bai khaio. R&D bai? R&D ni aroni in charge sabo? Aroni in charge tongo Suman Debbarma, SDO. Hwnkhe? Ha? Nini mung hwnkhe? Acha, norok pochor nai ba kisa, norok pochor ya khoble. Nini mung khe tamo wngkha saka di je nwng oroni DWS ni je SDO nini mung to chwng saima nango, sir, saka di nini mung tamo wngkha? Sir, ani mung Samir Debbarma. Hwnkhe abono swngo, sema o kaikha, sema o hwnkhe o office o khaijak hwnkhe taklai tamwi khaijak liya hinwi swngmani se. Aw, ang abono sakha bwla chwng taklai jointly khaijak kha, chwng abono separate khaliya ta bujo da, khaithai ko. Norok khaya hinya, khayo chwngbo khaikha. Hwnkhe norok tabuk. Karon chwng to, karon chwng to do. Ade, bui, ano jang wasongma je, DWS kha alada department, DWS kha department. Eba asole bo khai R&D si. Chwng khai DWS. Chwng mangno PWD. Chwng kaini kaisa wing sabo buskha da. Da bono jang kha kaina. Are borok abo alada office, borok alada office bahai khe wngwi khaiman, join khaiman, ang kha khaina. Tei chwng PWD taklai appoint khaikha ta salai. Borokni SDO bai do. Mane aro tabuk koni PWD ni je o aroni SDO bai kok salai kha norok, abo juk khai khainani hinwi. Kok salai o. Norok bo bai da kok salaiwi abo je ekta flag o, ekta jaga o flag kailai hinwi swngmani. Bo bai salai khailai ta. Bo bai salaiwi. Oh, acha do, hambai.